a kan pe i tuzan caan ṭha kan serpiaktu kan Pathian ca min thangṭhat ko seh. Amen. Pau Rong Phu le tuzan ai telmi dihlak kan Bawipa Jesuh Khrih min in nan kut kan tlaih hmasa hna. Nan dihlak in Bawipa na thluachuahnak in pe ko hna seh. Tuzan a ka sawmmi caan a ka petu Vaurawng phu nan cungah lunglawmhnak tampi ka nei ti kha chim ka duh i Bawipa nih lun an dam chansaunak in pe hna seh law kan ram le kan miphun caah in hmang chin ko hna seh ti kha ka van chim hmasa duh mi si. I miphun le ram kong asilole dothlennak kong keimah ka lungthin chung te ah kei ruah vemi thil ka hmuh ve tete kan ram le kan miphun caah ka siaherhmi te chimnak caan ka hmuh tikah kai lawm tuk le tuzan i upatnak kan tuah bantuk khan bia ka chim hlan ah kan miphun caah siseh kan ram caah siseh nunnak a pe i rihzung mual a liam ciami kan pasal kan nusal ṭha hna tuzan ah hin a thar in upatnak kan pek hna. An kaltakmi nupi le fale nu le pa zong hmunkip kakip in kan in ngaihchiatpi timi zong kha ka van chim ta duh. Cun kan ram kan miphun zawn ruah ah mah inn le lo zong hlum lo hringtu nu le pa ser lengmang le nupi le siseh pasal le fanu fapa chungkhar dothlennak tuah duh i a kaltak i tuchun caan tiang hmun rep rai ne loin camp ah siseh ramtang ah siseh a um i kan ramza nunnak thap in sifah retheih phun zakip rawlṭam te hal than te put he caan a hmang cuahmah mi Lai nusal pasal ṭha hna nan dihlak in upatnak kan pek ta hna. Cun a tawinak tein van kal usalaw Laimi cu Pathian a biami Pathian bia cungah umhmun a khuarmi kan si caah khan Pathian bia in van thok ning law Korin kuat hnihnak a ngan paruk a hme 14 15 ah cun Paul nih zeitindah a ti tiah cun zeitindah a dingmi thil le a ding lomi thil cu hawikom an si khawh lai. Zeitindah ceunak le muihnak cu hmunkhat ah an umṭi khawh lai? Zeitindah Khrih le Satan cu an lung ai khaih khawh lai? Tiah Baibal ca kan hmuh. A cunglei bia a dingmi le a ding lomi ceunak le muihnak Khrih le Satan cu ai ṭhen bakmi, ai ralkahmi, ai domi, ai ralmi an si caah hin hi dothlennak kan timi hi minung nih kan thawk hlan pi in sertu khamhtu kan Pathian nih a rak thawk hmasami dohnak a si zia kha fiang tein Bible ca kan hmuhmi si. Cu chan tawi tein va chim ka duhmi cu cucu pakhatnak ah vanral dohnak the word in heaven vanrang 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 dohnak vanral dohnak kha kan Pathian nih hin a rak thok cangmi a si le cucu Isaiah 14 a me 12 Biathlam ngan 12 hme pasarih in pakua kan zoh tikah cun Pathian Pathian le Satan karlak ah khan vancung ah dohnak a rak um timi kan hmuh. Cucaah cun Pathian nih vancung cu a pennak dinnak, felnak, ṭhatnak, remnak, dawtnak, daihnak he nuam tein a tuahmi kha Lucifer Satan tiah kan auhmi nih vanmi cheukhat kha a lem soi hna i mah cu Pathian pennak cu ana ting i chuh kha a rak timh. Cucaah cun ral an rak tho. Mah kha Satan le party ral an thawh lio ah khan Pathian cu dawtnak a si tiah kan ti tikah laksual a fawi te. Pathian nih dawtnak a si taktak lo kha a pennak daihnak le ṭhatnak le diknak le felnak pennak kha van hrawh i aa ting i a ṭha lomi a ding lomi sualsualnak amah pennak a ṭha lomi uk kha Pathian nih a cohlang kho hrim hrim lo. Cu chan dawtnak Pathian a sin ah hin Satan cungah dawtnak a chia lo. Pakhat. A pahnihnak ah kan Pathian cu remnak bawi kan ti tikah cun ai ṭhen thiam i van le vawlei karlak zongah remnak a tuah. Minung le minung karlak zongah remnak a tuah. Amah le minung karlak zongah remnak a tuah nain cu remnak bawi nih cun Satan le amah karlak ah zeitik hmanh ah remnak tuah lo. Zei ruang ai ralkahmi pennak a si caah khan a si. A ruang cu a dingmi pennak, a ṭhami pennak, a ceumi pennak kha mah kha pennak kha mah kha uknak kha ana ting riangmang in hramhram in chuhmi a ṭha lomi a ding lomi mui pennak Satan pennak kha dirh a timhmi kha Pathian nih a doh, a tei i vawlei a thlak tiah Baibal ca kan hmuh. Cucaah cun tuchun ah kanmah Chinmi nih dothlennak kan tuahmi hi Kawl kan huat ruang ah si lo, miphun dang kan huat ruang ah si loin Pathian hnu kan zulhnak cu kanmah te pennak Pathian nih pekmi kan ram, Lairam, Kawlram, mah khakha ana ting i Satan le party nih uknak a bit taling a chiah an rak timh bantuk khan kan ram nih ai timh tikah hi dothlennak kan tuahmi hi ai palh lomi raldohnak bak a si le Cucaah cun uknak le pennak cuktu cu tei i thlak a rak si bantukin tuchun tung i hin pakhatnak ah cun Pathian hnu dothlennak kan zulh mi a si caah Pathian nih Satan le party a tei hna le a thlak hna bantukin kan nih zong nih hin kan tei hlan lo kan thlak hlan lo in hi pennak hi uknak chuhnak hi Pathian nih a rak thok doknak kan rak thok bantukin kan thokmi hi kan kalpi chih peng ding a si timi kha pakhatnak ah the word in heaven van in raldohnak kha Pathian nih rak thok tim pakhat. Cun pahnihnak ah the word in Eden Eden ah raltuknak raldohnak a rak um ṭhan le cu Eden raldohnak cu a voi hnihnak Pathian le Satan karlak raldohnak a si nain minung sinah khan a van rami ral a si le Pathian nih minung sinah khan ram a pek. Eden Kingdom ram kha Ibla dam sinah a rak pekmi a si. Mah cu Kingdom ram pekmi ahcun freedom zalonnak zong a pek hna. Human right minung covo zong a pek hna. Cucaah cun zalong tein an covo tein an ram ah khan Eden Kingdom ah khan hmang dingin a rak timhtuahmi hna a rak si. Mah cucu Satan nih hriamnam in si ti loin hmurka thlum, hmurka ṭha hlenthawinak in a rak doh hna ti Genesis a ngan pathum chungah a hme pakhat pasarih ah kan hmuh. Mah cucu ramsa vialte lakah Satan cu rul in ai hman rul ca ser cem i hmang khan a rak dok i a rak tei hna timi khat an hmuh. A tei ning cu zawn ruah ngai bantuk a dawh ngaimi bantuk khan aw ka thlum tein a rak tei le a rak thluk ti kan hmuh. Cu bantuk cun kan nih Pathian nih Chin ram hi Chin Kingdom Chin ram hi Pathian nih kan pi le kan pu chan in ram hi a kan pekmi ram a si le mah cu kan ram te cun Laimi cu mah tein Lai ai relmi zalonnak zong na neimi nunphung zong neimi covo te he khua rak sami kha kan rak si ve. Mah cu bantuk kan rak sinak cu hi cozah Kawl cozah kan timi nih hin Laimi cu paralṭha an rak si caah paralṭha an rak si caah hriamnam cun Kawlram independent zong kha an sungh dengmang mi Kawl zong an tei ti lo mi Lai ralkap nih an kut an ke an lu an ban pek in an rak ven in rak himter mi a si tikah hriamnam cun Laimi kha an ngamh hna lo. Cucaah cun hmurka ah khan an rak lem hna le anmah sinah i fonhnak ding in an rak tuah caah mah cucu Chin uknak Chin Kingdom cu ai rawk i Kawl sal ah hi ka khin a kan thlak le kan rak tlakmi a si. Cucu vei Eden ral dohnak chungah khan bantuk bak kan si. Cucaah cun makhat an lawng ah si loin atu tiang hi a kan hlen peng khawh rih. Remnak an ti le hlennak, daihnak an ti le hlennak, ṭhatnak an ti le hlennak a si peng. Cucaah cun Samson Pathian minung cu Delilah a duh tikah Delilah nih atu le tu a hlen ko nain Samson nih a zumh peng bantukin tuchun caan tiang a zumh tikah cun a donghnak ah cun a luhlauhnak ah a cang. Cu bantuk cun tuchun ah hin kan nih zong nih hin thlennak hi kan i tlaih peng le kan zumh peng ko a si ahcun hmailei ah kanmah thih hlan lo saltannak ah a tla dingmi kan si timi kha mah ka pahnihnak ah the well in Eden a si. A pathumnak ah cun the well in Myanmar ha cucaah cun Kawlram chungah khan tawiten ka van lut lai. Tu chung ah hin zei ruang dah CNF, CNA micheu nih micheu nih CDM, CDF micheu nih thlacamnak, micheu nih rawl ulhnak, micheu nih vaurawng bantukin tlang aunak, micheu nih ti khawh tawk te phaisa, micheu nih bia in, micheu nih hlan phuah hlan sak, micheu nih pulpit tlang in au a si ve. Micheu khat nih an thiam tawk te le anmah pahrang le an sining cio in zeidah kan tuah timi kha mipi ukpennak rampi zalonnak kan covo le kan i tlukruannak ding ca a kal ciahmah mi kha nen ne caan ah hin Satan le a party bantuk in chuh i hriamnam bochan in ruru hranghrang in uknak te hna a dikmi kha dik lomi puk in ana tingnak te hna a muimi ram ah luhpi kan si le mipi thah cucaah cun ram hrawh cikcek kha nin nih ah timhmi a si tikah cun Pathian nih a rak thok cangmi dohthlennak kha tuchun ah hnu in kan zulhmi a si ko. Cucaah cun anmah Kawl pawl nih ya ya letnet ko soi kai pi ma an ti bantuk khan mah le ngeihmi mah le hmuhmi hriamnam cio kha lakin nin ni caan in Chin ram caah kan ram caah a chim kho nih bia in chim i tlang au phuah thiam mi nih hlan phuah sak thiam mi nih sak phaisa kawl min phaisa pek i di re thawk ve thlacam kho nih mitthli i he Bawipa sinah thlacam rawl ul kho nih Pathian sinah rawl ul thlacam ti le rawl an i mi hna nih kan ralkap hna le ramtang ah a ummi til rawl peknak in nen ne caan ah rak chan Cu bantuk cun Chinland a pennak a kan chuattu ralhrang dohnak he hin kan thiamnak le sining cio he dohṭi hna usalaw. Cucaah cun kan tuah khawhmi ai zat lai lo, an pek khawhmi ai zat lai lo, kan tuah kan ṭuan khawhmi zong ai zat lai lo. Sihmanhsehlaw pakhat le pakhat ṭangṭi in ruat thiam in hi dothlennak ah hin Laimi kan dihlak pumpak in chungkhar in Khrihfabu in kan dihlak tein dohnak dothlennak ah hin ai tel ding kan si. Pathian a duh lomi a rak dohmi Pathian hnuzul kan si. Cucaah cun hi dothlennak ah hin CNF, CNA zong ralhrang tein hmai kan hruai bantukin kan hruai rih ko hna seh. CMD, CMF pawl zong dir con lo tein ralṭha tein hmai kal peng ko seh. Chin mipi zong nih thaba lo tein hi Satan sal pennak hi kan tei hlan tiangin Bawipa zoh bu tein ni ceu dawh a chuah hlan tiang teinak a lan mah tang te ah hmunkhat te ah lungnuam le dai tein kan kun ṭi hlan tiang hmailei ca ra hnga ding mi caan khi zoh in kan mit le kan lungthin tu kan biakmi kan Pathian sinah chia in kal peng ko hna usih ti kha kan Bawipa Jesuh Khrih min in ka lungthin ummi Pathian bia chungah cuang in ka van chim duh mi hna le ka van sawm duh mi hna si. Kan miphun le kan ram ca dothlennak ah phunphun in ai telmi vialte kan dihlak ca Bawipa na thluachuahnak pe ko seh. Amen. Amen. Pathian sinah thlacam hna usih. Chin miphun kan sari, Chin ram kan petu, Chin bia le hla kan pe i Chin nunphung kan petu na cungah kan i lawm. Bawipa na min thangṭhat ko seh. Pathian, tuzan ah hin na fapa na sinah ka au. Johan parang e para ah kan hmuh mifir cu fir duh le that duh le hrawh duh a ra tiah kan hmuh bantukin nin ni caan ah hin na min a fale hna zalonnak na kan pekmi nun minung covo na kan pekmi le sining daihnak remnak dawtnak diknak he kal ding na kan duhpiaknak mi vialte a firtu a hrawktu thah a duhtu Satan rianṭuannak cu Bawipa tu chun ah hin dothlennak tuah cu amah a si. Cucaah cun nunnak a pe cangmi an kaltakmi an nu an pa u le nau le chung le khat ngaihchia mitthli tlakmi vialte tuzan ah hin Bawipa na van hnem hna. Cu hnuah cun ramtang ah mah inn le inn le lo lum hmanh hlum loin nunnak thap in hmunkip ka kip ah a ummi hna sinah Bawipa um law himnak pe hna law teinak zong pe ko hna. Hi dohthlennak ah a kai kip in sining cio in miphun le ram caah lungfak ngaihchia in a ummi vialte hna pakhat cio cungah na thawchuahnak kong sehlaw ral ruangah zammi sinah nangmah um rai ruangah zammi na sinah nangmah um law Chinmi dihlak hna zong hong kan zohkhenh law hong kan umpi law cuticun ngaihchiami hna mitthli kan hnawhpiak law cuticun Mizoram in siseh Thangtla Lai fale hna sinin siseh Bawipa umnak inn le lo a kan tompiak i ei le din a kan pe i mi puanfen a kan pe i phaisa a kan pe i a kan dawtu a rak kan hrawmtu mitthli a rak kan hnawttu Mizoram i kan Laitlai hna le Mizo kan unau vialte zong thluachuahnak pe ko hna tiah an ca rangah thla ka campiak fawn hna. Cu pinah a bik in caan pek in a thla thla in tlau ak tlang au lengmang mi vauruang phu zong hi Bawipa nang nih thluachuahnak pe hna law hla hlasak an sawmmi hna an hla thawng in siseh biachim an sawmmi hna an biachimmi thawng in siseh Lai mipi Chin mipi nih dothlennak hi cunglei tanglei dothlennak hmunkip kakip tuahmi hi kan pemh chin khawhnak hnga ding caah le tutan na kan pekmi pahrang cio hmang in kan i tel khawhnak hnga ding ca zongah nang nih thluachuahnak kan pe piak. Zong nan hlei nga me panga ah keimah lo nanmah lawng tuah khawhmi zeihmanh nan nei lo tiah na kan ti le cucaah cun hi kan miphun le kan ram ca i dothlennak ah hin Bawipa Josaphat siangpahrang pa nih kan nih cu san kan tlai lo kan mit cu nangmah cung lawng kan chia ko ti bantuk in Chin miphun nih hi dothlennak ah hin kan lungthin le kan mit nangmah cungah kan chia i nangmah bochan bakin nangmah zumhnak he kar kan hlan i teinak kan hmuh khawhnak hnga ding ca zongah na sinah thla kan cam. Ni ni can dothlennak ah kan ralbawi ngan bik Jesuh siseh vawlei i a kan hruaitu kan ralbawi le kan upa te hna mang hin Bawipa nangmah nih teinak kan pe law a kan chuh cangmi kan covo le kan luatnak hna cu kan co ṭhan khawhnak hnga ding caah le kan sungh cangmi thluachuahnak vialte cu pek ṭhan kan si khawhnak hnga ding caah na sa kan cam. Tuzan i nangmah na bia in kan ram le kan miphun le kan dothlennak caah thazaang peknak bia ka chimmi le thlacam piaknak thluachuah ham piakmi thla kan cammi vialte na theih na kan leh cang ni khat khat ahcun teinak palan na kan thlai piak lai i kan ca hrangah teinak ni na chuahter te ko lai ti zumhnak le ruahchannak he kan khamtu Jesuh Khrih min thiang chungah lunglawm ten thla kan cam kan Pathian. Amen. Kan i lawm tuk hringhran. Pathian nih in hmang chin zungzal ko seh. Amah rian tiang ṭuan dingah le miphun le ram caah. Tuzan bantuk i kan theihmi bia hna hi kan miphun dihlak nih thei dih kho usih law zeitluk in dah a va sunglawi chin hnga, a hlawk hnga. Cucaah cun hi phei hi share a tuah lomi tete nan um sual ahcun rak tuah u. Hi bantuk biaṭha miphun caah a herhmi theih dingmi bia hi kaa dang hmun dang ah hmun kip ah theih awk a um lo, chim a um lo. Atu bantuk te hna, tuzan te hna hi hi tluk biaṭha kan theihmi hi a sunglawi tuk hringhran. Cucaah cun mipi vialte nih an theih khawh nakhnga ding caah thazaang rak chuah cio u. A kan zohtu mipi vialte a ṭha tuk hringhran.